Abu tu yate thaki de. Moi etia dikhai dibo, tai la room ase etu de. Abu, bhal ase na apni na? Etu na, pani ase aro puri ase de. Apni puri khabo koise na? Kali jai na dawai loi de etu de. Ne? Dawai loi kena khabi de apni de. Hello guys, apni khan sob ke aji bi moi la notun video te welcome kuri ase. Aji moi la friend ekjon Heka koina ase. Tai para ni kunuba dukh manu ke puri hoile bi nohoile bhat hoile khilai dibi koa karne moi etu khilai dibole ahi kena ase. Alag manu nohoi, Afu ke khilabole ase. Ami khan la sister na, Afu ke khilabole ase. Do plate. कितना हुआ? मेरा 30 रुपये भैया। 30 रुपये? 30, 30। ठीक है ना? Okay, thank you. So guys, loi loise puri, pani, puri aro pani khan na. To chutu ekta ase. To first moi la sadi ke moi Heka ke thank you so much koi ase. Bishi thanks Heka ke, brother Heka. Apni enika yad kuri dia karne. To aibi, etia jai na Afu ke etu di dibo de. Let's go. Etia jai ase, rati bi rati ase. Ami Afu kote thaki ase, moi apni khan ke aji dikhai dibo. Aru tai ke etu khilai di na aibo de. The guys, Afu to yate thaki de. Moi etia dikhai dibo, tai la room ase etu de. Cho. Afu. Afu. Cho. Lo, lo, eh. Lo bi la. Guys, sabi. Sob etu tai la saman khan hi ase. Enia na. Ami khan la Afu to yate thake tai. To, Afu, bhal ase na apni na? Etu na, pani ase aro puri ase de. Apni puri khabo koise na? Apni khao, apni bemar ase? Khao thik ase na apni? Gorom gorom, gorom gorom, gorom khabi de etia de. Loi, sobji bi gorom gorom. Ni. Plate, chamus ni. Cho. Etia khabi gorom gorom de. Aro apni khao kini ase? Dawai khan loi. Bemar ase apni na kini ase? Ami tu bimar thakishu koile bi etu poisa nai na. Oi. Acha, acha. To dawai loise na loa nai apni? Acha. Etu na Afu na? Apni ke etia etu puri khan loi dia to? Ami la sadi na, ami la sadi ekta ase, Heka koina na, tai para apni ke puri hoile kini na khilabi koina dise de tai para na, etu ani dise de, aro na, La, etu lobi la. Kali na? Kali jai na dawai lobi de etu de. Ne? Dawai loi kena khabi de apni de. Okay. Ami duijon la viewers khan kiba kobo mon ase na apni? Etia pra aji bi bishi mas etia ahibole time hoise, apna khan bi bhal kam kuro la tu na. Apna khan bi heaven te tu etia tu freedom. Thik ase, thik ase. Muchor, moi etu notun ani dibo de. Acha. Lobo na? Muchor net na? Moi notun ani dibo de. Acha. Kiman din pra bhat kha nai apni? Ami tu dikchi khan nai, ami tu na, bhat na khai ta, ami tu din bhar pa na, pani khai, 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 khai kena ghum thake. Ami tu full pani bottle khan ase. Aru ami tu etia Punjab gurudwara khan na, itu khan na ahi kena khalai, aru itu Naga na, itu khan para etia church man khan para na. Oi. Aru etu tiffin para na, bag nakhuli kena na. Oi. Etu bhal para khela. Aru Tuesday te tu etu Angami khan hi khelabo. Tuesday. Oi. Rati te. Acha, 6 baji, 7 baji te na. Oh, enika na? Bhal para. Thik ase, thik ase. Bishi thanks para, Ishwar para apuna khan blessing. Thik ase, thik ase. Apuna khan bi etu Bible study kuri thakibi, aru church te jai thakibi, aru bhal para. Thik ase, thik ase. Ishwar para na, pray kuri thakibi, fasting kuri. Thik ase, thik ase. Afu, apni la naam tu ki thakisile? Moi pahori jaise. Ami la naam tu Lily ase. Lily na? Afu Lily na? Okay, ami khan la Afu Lily tu yate thaki de. Apni khan sob para bi sai lobi. Yate ase etu station, railway station ase de. Railway station la thik yate thaki tai. Sabi, tai la saman khan ase etu khan sob. Rati hua para na. Rati hua karne eman bhal para najane. Hoile bi apni khan dikhi ase, etu sob tai para rakha laga saman ase. Etu sob te pani ase de etu. Guys, dikhi ase, etu sob tu tai la saman. Thik ase, Afu. Ne, good night ne, Afu ne. Okay, apni khan sob para Afu tu kinika thaki ase, apni khan dikhi na thakibo. Bishi morom bi lage. Hoile bi ki koi dibo na, ami khan manu life sob manu bi alag alag. Nijor laga tok opor te thaki ase. Etu karne apni khan bi hodai din Afu karne pray te modot kuri dibi, yaad kuri dibi. Aru tai already tai olop khao bi thik nathaki na thaki ase koise. Hodai din apni khan pray te yaad kuri dibi de, koina etu bi moi apni khan ke request kuri di ase. Jodi apni khan kunuba ahina tai ke log kuribo mon ase, visit kuribo mon ase koise koile, etu railway station ase, apni khan dikhi thakibo etu na station ase. Etu railway station thik etu spot te ase. Yate dikhi ase. To ahina log kurina apni khan bi chutu mutu ekta hoile bi apni khan help kuribo mon ase koile ahina visit kuribo koina etu bi moi janai di ase. Aro narukhi na, thank you so much, brother Heka. Tai para hi ami ke cha ek cup hoile khilai dibi koina tai para chutu ekta amount donation kurise. Etu para moi Afu ke dawai lobole aro puri khan kini na rakhi dise. Thank you viewers khan, kiman manu para moi la video skip nokuri sai dise, apni khan sob ke bi thank you. Narukhi na etu nishina support kuri dibi. Ahibole din, ahibole time te bhal kam kurina jabole karne ami khan sob ekelog te mili na kuribo de koina janai di ase. Kiman manu para sai dise, thank you. Next video, next content log kuribo. Bye bye. Good night.